Umqeqeshi Bafana uHugo uthi umdlalo wangohlwanje wokuzibekela indawo kwe-AFCON neqela laseMorocco eRabat ubaluleke kakhulu. Morocco ibekwa kwindawo yamashumi amane anesihlanu kumanqwanqwa ehlabathi ngelixa Abafana beku-67. Khuphiswano luzoba phakathi kwe-Liberia neBafana ukulandela iMorocco eqinisekisiweyo ukuba izazibekela indawo ngokulula. Bafana kunyanzelekile ukuba iphumelele nokuba kumnyama entla ukuzibekela indawo kwitumente AFCON eza kubanjelwa eCote d'Ivoire. Yakha phantsi isityazigcwele kumaqela aza kukhuphisana kwindebe yehlabathi eQatar. The first game is always important when you play qualifiers. If you can have a good result, then it's a little bit easier for the next games because you don't have to chase the other ones. Ibafana yenzelwe lula umxakatho emva kokunqunyanyiswa kweZimbabwe ngenxa yokuxambukela kwezopolitiko kwimidlalo yebhola ekhatywayo. Lo mqeqeshi ukhwiniswa kukudlalelwa komdlalo weLiberia eMorocco kuba neMorocco ikwakule group. I don't understand that CAF allows that the home game of Liberia is played in Morocco. Against Morocco. So CAF is always talking about respect and fair play. Umdlalo Bafana neMorocco uza kuqalisa ngentsimbi yethoba amasabekwe langena umphokoqo unexhala.